Sal kolok romwi sak hamya thongaro kwlaijak takhuk Somendro Debbarmano chubachuni bagwi samo bachakha All Tripura Kokborok Media Forum. Sangrong salo Khumulwng amchaini kha kaham lukurok takhuk Somendro Debbarmani sak hamyano nugwi kha khamjagwi jani jani je mansak chubachu rwmani Kokborok Media Forumni bisingtwi. Pha salo a kha gwnang lukurokni chubachu hamjakmung manbano takhuk Somendro Debbarmani nukhungo thangwi yapharwi rwkha Kokborok Media Forumni koktwma thumnairok. Yango lukurokni hamjakmung chubachu manwi kha srangjakkha tei chubanairokno koktwma thumnairokni bisingtwi kha kahambo yapharkha Somendro Debbarmani buma. Lukurok chubawi rang homani. Obo je lukurok homani chwngbo lekhaya, je chwng pirim khaikhe, nono riri phaikhe, bwswk tong, bwswk cha chwng saimaya. Je lukurok rwmani oro omo, okono riri phaikhe, iko chamung rok. Abo chamung rok do. O sarai rok, o sajangnai rok tei. Omo thalik jai thalik rok tongo, apple, angur, juice rok, chajaknai rok tongo. Ar tei kaisa khe, yo. Bono je chwng tak chubasur ba lukurok chubasur khaima bai, norok ta kisa bono je tak chini dara no, rugirok nai da ma hamri da mano abo. Oro o mobile no nok kisa sa nongno je chwng parimani, je lukurok chubamani, norok chwng tai chini dol chwng pal bai khaiwi tai lukurok onekta chubasur khaikha. O mobile no nok kisa bono hamya nai rwdi. Jotono puilano jotono khulumo, ar tei kaisa jotono se chubamung kotor chwng miya luku chubamung ni bagwi chwng luku thumni wngkha luku ni bagwi chini moi ni bwsla Somendro Debbarma tei bini sajla Somendro ni bini hamya ni bagwi chwng lukurokno chubachu sanmani joto oro je chubanai rokni joto chakiri khainai joto, joto ang lukurok je chubachur khaimani chwng bongno chwng yapharwi phaikha ja tongmani. Er pore tei kaisa kobongno muchungo lukurokno hwnkhe je chubana muchungnai chubai mano. Chwng je description o rwnai chwng bongni account number, account number tongnai joto kisu tongnai bongni orono channel o no nuknai joto, joto channel o nugo, Tiprasa channel o nuknai. Ar tei kaisa koimo habo hakchal phaina muchungya khe account twi phano norok chubachu khai mano amswkno. Adangno. Cut khai wngkha. Hwnkhe, tei kaisa chwng khe hai Tiprasa All Media Forum ni hoite chwng phaiwi oro chubachu khai phaikha. Tei chubana muchungnai tong hwnkhe ba chubai mano, amswkno hambai. Hambai, nwng aswk wngkha, ang takhuk bukhuk, ano hamari, Somendro Debbarma, takhuk bukhuk hamari kha. Tobo ani bwsa ba hamthuk, no hamari kha. Hamya ba hamthuk. Hamya ba hamthuk. Ang aswk bo nyo naijago, takhuk rok. Obo khe Khumulwng area ni chakiri khainai, jara chwrai oko bazar o tongnai tongnai joto lukurokni chubamung obo. Buma bupha hoite, officer hoite, auto chaloknai, gari chaloknai, kam khainai, jotono chubamani. Tamono chubajakha norokbo. Nang tamo busugo masa gana. Bihirok bo khibi kwrwng thangkha. Eko bwsa ham, bupha hamya wngwi. Hwnkhe tamo busuk bai kamo maya, kaso maya. Tamo kunu khai manjaya. Nai rang poisa bo kwrwi jaya, nogo mai kwrwi jaya, no, ina sini mairung sai tong jago. Tei tamo khaina ba. Nai tei kwbang se kwlai tong kha ba, tei tamo khaina. Hwnkhe obono o chubachu khaijakha ani Somendro Debbarmano chubachu rijakha. Hambai.